Sabah erte geldiler, daje da sığırı da sağmaya yetiştirmedik, dedi. On beş daqqamı, yigirmi daqqamı, o vaqıt sata netmedi, azırlanıñız deyip tez çıqardılar mektebin ögüne. Soñ Anama ğaliba razı oldılarmı, alıp kettilermi, sığır bu yana olsa da sağılmamış qaldı da, ot onı sağmaya. Soñ Arpat köyüne yalnız menim babamın ayaq maşinası bar edi. İ Anam söyler edi, tolko, işte biz ondan çıqtıq, uje babanıñ ayaq maşinasınen işte soldatlar neter ediler, işte aydayıp gezer ediler. Bizde anam yalnız aldı bir dene şubası bar edi. Başqa Burada aşamaya almıştır da, ya qucağına men, bir qolunen da tutay qartanamı, ya biz, biz de balalar edik. Bir at olan yere bizim tayfayı qoydılar. Dibe topraq edi. Nu, ğaliba, avuç, bilmeyim, peçka da bar edi. Tun neyi anam yaptı. Mabet tayfalar, mabet tayfalar sağ qaldılar. Mabet olmayanlar çoqusı tatlı bir denesi aşay, soñ eki-üç günden soñ ebiri aşay, öyle da çoqusı öyle kitti. A bizim büyük ağamı yollasalar etmege, a böyle tereziler edi da, a bile ifaq Etmekçi qalsaq, o qapar edi. Soñ onı bir vaqıt magazine yollamaz edi anam. A bu ekinci ağamı, a böyle neçik olsa da onı ketire edi, soñ anam pay eter edi, öyle. Men a o toprağın üstüne oturduqta, o qadar suvuq edi, A bu ştanım buzladı, tikarançıq, yapıştı. E menim bütün ımşaqlarım buzladı. Soñ meni aldıp kittiler bolnitsaya. Soñ bolnitsadan da alıp kittiler uje yasli sad. Anama bermediler. Sekiz yaşında olan ağam, deyim de, o pek atik edi. Men o pencereye yapışır qalır edim. Bize qarıp menimcesine verir ediler aşamayanı. Onda nyanâlar, vaspitateller da ister ediler ğaliba, bize az tüşer edi. Soñ ağam Ceviz qadar qartop olsa, anam yollar edi, bir dene ketir edi. Qırq gradus suvuq olsa da, o çorapnen kelir edi, mana bıraqır edi o qartopı da, kiter edi mektebe. O vaqıt ayaqqabı şey yoq. Ya men yalnız ğaliba Başım qaldı qusağıma bile, ayaqlarım bugün yarın ölecem. Nasılsın bilmem, halam, halam keldi, a o başqa köyden keldi dedim, Parma degen yerden. Meni çıqardılar onı körmeye. Onıñ közlerinden öyle yaş aqar edi, hopqanıñ kibi. Meni berdiler oña. Dediler, ölse de evde, işte onda. Sçöt pâti protsentov, soñ meni yolladılar Moskovskuyu vetakademiyu. Nu, men o vaqıtte uje İyülniñ 31-i edi, daje forma, meditsinsküyu spravku ne mog, i men o yılı varmadım. Bizim yaşadığımız yerlere ve er bir yere var edi Podsluşivayuşçiy der ediler, bilmeyim. Soñ biz Vetropolosaya varır edik da, onda söyler edik, düşünir edik, anda varmaya, napmaya. Nu, meni anda deseler, episinden yaş men edim o vaqıtta. Samolöt aylandıqta uje Oje nefes başqa türlü oluy. Bu babamı bundan aldılar, o er bir şey, o öyle oldı, şto, a nasıl bir tepeden uçtıq da, bütün şey aqılına keçip kitey, o öyle oldı. Anam bütün vaqıt bekledi babamı. Soñ 84-nci senesi, kak raz men zaşişat ete ettiğim yılı, keldi bir dene adam çıqtı, tapıp anamı, dedi, Emine, dedi, pekleme onı, dedi. O menim. Menim qarşıma, dedi, bile oldı, dedi. O, dedi. Soñ anam 85-inci senesi fevralniñ 23-ne öldi. O, o yaşar edi, Babam bekleyip. O vaqıtte Tikarançıq cailca edi, söyle işlerinden. Ep çoqsu beller edi, o Stalin bilmey da, bizi bunda ketirdiler. O, o bilse bizi qaytaracaq. Öyle da çoqsu pekleyip, öyle da yoq oldılar. O, o halqnıñ aqılından o çıqmadı, bir vaqıt çıqmadı. Qırım, Vetan, o, o biriniñ aqılından bir vaqıt men işitmedim, biz daa yaş edik, no biz, biz bilir edik, şto biz krımskiy tatarı, o vaqıtte hot yazmaz ediler, şto krımskiy tatarı, a biz bilir edik, şto biz Doğma Qırımdan. Episinden çastlı bir insanmın. Biz 50 yıl yaşadıq, bir vaqıt bir-birimize qıyışlap olmadı. Bizim qızımız da bir vaqıt körmedi öyle şey, işitmedi. İ biz, nu, yaşadıq, pek muabbet yaşadıq da. Men quvanayım, çto men öyle çastlı bir insan oldım.